Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav los hais ib qho lus rau cov tib neeg uas nej pheej tuaj comment los nej pheej tuaj kaw lus rau kuv los, los yog nej pheej tuaj hais rau lwm leej lwm tus ua drama hauv Facebook, hauv TikTok, hauv YouTube na yom, hais txog tus nus los yog tus kwv tij uas los sab Amelikas teb los peb yuav tau pab zaum no. Nej hais ntau tsav ntau yam na, peb yuav yuav ib lub tsev me me rau nws nyob los zoo nkaus li nws yeej txhaum nej tag nrho. Peb ho thov kev pab los nws yeej txhaum nej tag nrho. Tus uas ho mus lav mus pab lawm los yeej txhaum nej tag nrho na yom. Kuv xav hais tseeb tseeb rau nej rau qhov video no hais tias yog nej nyob deb deb nqov kom zoo mloog xwb no ces txhob nqov nqov na, es nyob twj ywm. Ho yog hais tias nej ua tau li nej hais, nej khav lawm, nej hais lawm, nej ua tau no ces nqis tes nroo los pab los ua na. Txhob cia lawv txom nyem, los yog hais tias txhob cia lwm leej lwm tus nqis tes pab. Hnub no yog koj tsis pab ces koj nyob twj ywm, lawv thiaj tsis pom tias koj ruam, lawv thiaj tsis paub tias koj siab nqaim siab ti na. Ho yog koj xav tias koj muaj lub siab loj siab zoo npaum li qhov koj xav, ua cas koj ho nyob ib sab nqov xwb koj tsis kam los nqis tes ua, koj tsis kam nqis tes pab? Koj muaj peev xwm npaum li koj ces koj yuav tsum nqis tes pab nqis tes ua, txhob cia lwm tus ua. Lwm tus ua ces koj ho los nyob ib sab thuam, koj ho nyob ib sab hais. Es kuv xav qhia rau nej sawv daws hais tias txhob cia Hmoob Nplog pab tus nus los yog tus kwv tij no ua tus ib thiab tus kawg na. Peb yog Hmoob ib yam nkaus, es yuav tsum sib hlub. Txawm hais tias pab tau ntau tau tsawg los luag tias dej siab, txawm hais tias ua tau loj tau me los yog kev sib hlub kev sib pab. Hnub no lawv txawm mus lav tau tus nus los yog tus kwv tij no los, txawm yuav lav tau hub npej twg los tsuas yog nws dim tawm ntawm txoj kev nyuaj siab los xwb, zoo tshaj qhov lawv muab nws kaw rau tod. Nej puas paub hais tias Nplog mus lav Nplog pom lav dawb, Nplog mus lav nws tseem poob 5000 nyiaj raws li kuv paub na. Tiam sis peb Hmoob mus lav peb lav lub siab dawb paug tam yog ib tse neeg, yog kwv yog tij, yog txheeb yog ze, yog ib lub cuab xeem Hmoob. Es yog li ntawd kuv xav hais rau nej tias es nej nyiam kom es nej them ib pob nyiaj thiaj muaj nqis. Txhua txhua yam ces tib neeg txoj kev hlub ces yog tsis tshwm sim los ntawm nyiaj txiag yuav, nyiaj txiag muag ces yeej tsis muaj nqis. Pub dawb los yog pab dawb no ces yeej tsis tshua muaj nqis na. Es yog li ntawd thiaj li ua rau tib neeg ntshai ntshai txoj kev sib pab sib hlub lawm. Es kuv xav hais rau nej hais tias yog nej nyob es nej tsis pab leej twg los nej kaw nej lub qhov ncauj twj ywm, txhob hais lus ntau ntau. Es lawv ua tau li cas, lawv hlub tau li cas, lawv yuav li ntawd xwb. Ho hais txog ntawm lub tsev no ces kuv yog tus sawv kev, yog tus sawv cev, sawv kev yuav mus ua lub tsev los yog tias yuav lub tsev no rau nws ces tam sim no cov nyiaj peb thov los yog kuv thov kuj yuav txaus lawm. Tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Meskas, nej muaj coob leej ntau tus hais rau kuv tias Hmoob Nplog pab los yog Hmoob Meskas pab. Hmoob Nplog Hmoob Meskas luab tej pab tag nrho na. Tus thov xiam sij hawm li kuv los yeej yog Hmoob Nplog, tus thov xiam sij hawm los yeej yog Hmoob Meskas, tus pab los yeej muaj Hmoob Nplog yeej muaj Hmoob Meskas. Tus siab loj siab nqaim siab ti li cas nyob teb chaws twg yeej muaj na. Es peb sawv daws sib pab ces twb yuav txaus lub tsev lawm. Thiab nej tseem nug ib nqe tuaj rau kuv hais tias lub tsev no na yog lwm hnub nws tsis nyob lawm tus tswv ntawd puas muab rau nws, tus tswv ntawd lub siab loj txaus lawm thiaj mus lav nws los. Txawm nws yuav mus nyob qhov twg nws yuav cab lub tsev thauj lub tsev no mus los tus tswv yeej tsis hais li cas na. Tus tswv hlub nws los ntawm lub siab, pab nws los ntawm txoj kev ncaj ncees. Nws yuav mus tsuas yog nws thauj tau xwb ces nws thauj mus, tus tswv yeej tsis hais li cas. Tus tswv tseem kam rau peb mus txawb lub tsev no rau nws nyob lub sij hawm uas nws tseem pab tsis tau nws tus kheej thiab. Yog li ntawd kuv xav kom nej kaw nej cov qhov ncauj na.